nôl nhw nawr, Darwin. Dewch gyda fi. Woo! Quick! Okay, mae hwn newydd ddigwydd. Hiya guys, croeso nôl I sianel YouTube Label Deg. Cofiwch I hoffi'r fideo yma, I danysgrifio ac I wasgu'r glwch notification. So, mae gyda fi vlog super cyffroes I chi heddi achos I chi am ddod gyda fi tu ôl y llen a rhaglen Stwnsh Sadwrn. Yn ddiweddar, fi wedi cael swydd newydd fel ymchwilydd ar y rhaglen. A o'n i'n meddwl bod fe eitha diddorol dod â chi gyda fi I weld pa fath o bethau fi'n goffod wneud mwyn paratoi ar gyfer rhaglen fyw. So dros y 30 nesaf, chi'n mynd I gael gweld beth ni'n gorfod wneud. So, mae'n amser pacio bag yn barod I fynd mewn i'r swyddfa. A pan I fi'n cyrraedd y swyddfa, be fi'n licio wneud yw gosod laptop fi allan a creu to-do list fel fi ddim yn anghofio unrhyw beth. Oh, diolch am. A fan hyn, fi jyst yn paratoi cue cards ar gyfer y cyflwynwyr. Bore da guys, mae hi yn fore dydd Gwener sy'n golygu bod llai na 24 awr I fynd tan y rhaglen fyw. So mae dydd Gwener fel arfer yn ddiwrnod rili prysur. Mae gyda ni lot o bobl I ffonio, lot I baratoi, mae'r cyflwynwyr mewn yn ymarfer. So fi'n rili edrych mlaen, ond gynta fi am golchi ngwyneb a neu fy ngholir I. So, ni newydd ddod nôl o gael cino, a y peth cyntaf sydd gyda ni wneud yw I fynd i'r containers I nôl props ar gyfer y rhaglen. So fi am ddod â chi gyda fi lawr y star nawr, a gawch chi weld yr holl wisgoedd amazing sydd gyda ni. Dyma ni y containers. Oes rhywun yma? Oes. So, dyma lle ni'n cadw y props I gyd, a fi'n credu yn yr un o dan, so dim yr un yma, yr un o dan. Cadi? Sweet. Okay, so mae Anna fi yn set o lan y props ar gyfer sut wyt ti'n air. Okay, so mae'r cyflwynwyr lawr yn y stiwdio erbyn hyn yn ymarfer a maen nhw wedi gadw fi lawr I ymarfer link Celyn and Cadi. So mae rhyw link gyda fi o fewn y gyfres ar hyn o bryd lle fi'n gwisgo lan fel Celyn and Cadi a gewch chi weld fi yn newid mewn I hi nawr. Okay, mae hwn newydd ddigwydd, so mae'n amser I fi dynnu fe gyd off a rhoi colur nôl arno. Okay, fi wedi sorto fi'n allan nawr, a'r peth nesaf fi'n wneud yw fi angen creu bagiau mwyn danfon i'r tîmau wythnos nesaf. So dewch gyda fi I weld beth ni'n cynnwys yn y bagiau. Fan hyn mae Anna a fi yn paratoi pecynnau I fynd allan i'r tîmoedd fydd yn cymryd rhan wythnos nesaf. Ti wedi gorffen, Jed? Sy'n gwybod? O! Bod yn hongen o gwmpas yn y stiwdio am tua 20 munud nawr. O! Ti ofyn rhywun de? I know, ti'n mo, mae'n diwrnod mor neis, eisiau mynd yn pac. O, Jed sy'n ma. O Pop Tea. Di dwy'n camera Cadi. O, mae'r hael yn fi'n erbyn.
I ddangos. O. O'r yn look yma. A just fel na mi oedd hi'n amser codi, o'n i mor flynedig, o'n i ffili hyd yn oed siarad. So, byddai'n 6 o'r gloch y bore a'r dasg gyntaf gyda fi wneud oedd torri olives ar gyfer sut wyt ti'r air, achos nath ni anghofio wneud e ddoe. Da iawn, Welton! Right, welwch chi'r challenge fyna gyda Jed a Jack. So fi'n mynd i fynd lawr star nawr i nôl yr holl props, i ddod nhw nôl fyny a golchi nhw. Let's go! Pwy welwn ni ar y ffordd? Na, beth o'n i'n mynd i ddod lawr i wneud nawr? Ia. Ei! Dyma'r holl props i gyd. Mae eisiau fi gyrrio nawr. Ows, beth ti'n neud? Sut ti fod i fyta ar eina? Ni ar bach o brec ar hyn o bryd o'r stiwdio. Mae Jed a Jack newydd wneud her creu pizzas. Fan hyn mae'r cynwysiau. Fi'n joio olives halkidiki. Derwyn hwnna. Derwyn, ni'n ffilmo fan. Mae eisiau ffurflenni ffôns. Wel, i di rywun i fanna fedar... Ffurflenni ffôns! Ai nôl nhw nawr, Derwyn. Dewch gyda fi! Woo! Quick! Nôl â ni lan loft, nôl y ffurflenni ffôn. Mae'n aros i chwarae. Ra! Ha! Ia! Iawn? O'n i'n newid. So, pam dyn nhw ddim ar gamera? Mae'r cyflwynwyr yn bita pizza. Mae'na camera fyna. I ddim bod i edrych arno fe. Ia, normal. Oce. Pizza hyfryd. Lloyd, dydetha, nes i golchi. Beth sy'n eisiau gwneud yna hynny? Bach yn nerfus, ond hefyd, dwi'n eitha hyderus. Dwi'n meddwl beth sy'n mynd i ennill ar yma. Carreg, papur, siswrn! Chi lli gwneud hwnna faes. Tensiwn! Tensiwn! Yn chwarae wythnos yma. Bai! Stefan yn erbyn Lloyd! Iawn, mae Jed a fi'n mynd i ofys i gyda taflu paste Stwnsh bella, iawn. Torri'r codyn. Ai gynta, iawn? Ai, cyfdi ne. 1, 2, 3. Mom, please! O, Leia, bach o lipstick. Tiny, tiny. Don, wan, ar y busnes dwi'n. O, mae'n mynd o dipyn o her. Diolch yn berthol i ti llew, ti'n mynd i orffen. Nice! And we're done! Tra, Kev! Diolch, Hayley. Ta-ra!